Yo, yo, what's up? What's up? Balik lagi di channel Bengkel Cinta. Kali ini katong mau reaction lagu dari Brian MC. Laki-laki. Feat DX Waena. DX Waena. Finest Music. Finest Music. Judul Mae. Mae. Brian MC, DX Music. Ya. Jujur beta baru pernah, ini beta baru dengar lagu ini karena lagu baru keluar, beta baru satu kali mau dengar ini. Katong mau dengar langsung ini? Beta dengar langsung. Karena kata-katanya sakit. Dengar-dengarnya sih begitu ya. Dengar-dengarnya sakit. Jadi, ini beta pertama kali untuk dengar lagu ini. Jujur, serius. Serius? Serius. Sumpah. Jadi langsung katong masuk. Katong dengar. Oke. It's the boy, DX, double E, the best beat. Beta buka mata, orang-orang caci seng pake lama, kalo cuma muntah darah. Lanjut kah? Kah? Seng, dari awal sa. It's the boy, DX, double E, the best beat. Beta buka mata, orang-orang caci seng pake lama, kalo cuma muntah darah. Pegang kata-kata, kalo seng percaya mari coba pancing sampe beta marah-marah. Bakar-akar kasi nae, itu asap sondor pake lampu raja, cuma lilin tarang atap panggil samua yang tinggal dari alam gelap. Kasi minum darah, kasi makan jantung sampe lahap. Tunggu bulan pono baru beta ritual, su bosan deng lirikal, kas lumpuh seng perlu fisikal, manari bawa bulan lapas jarum, menang pigi badang antero di darat, kapala tarbai nae tinggi. Hitung waktu kas putus barapa hari, makang abis sondor sisa biar cuma jari-jari, kas lumpuh mulai dari atas sampe ka ujung kaki, dia tabaring sabang hari cuma taria saki. Bro, bro. Bulu badan tabadiri tanda iblis mulai nae, jang coba se buka mata beta bataria mae. Ko sadis. Kasi piala par dia, mana piala? Jang. Kasi sertifikat. Kasi sertifikat. Ada berapa di atas itu? Kaka. Orang bilang juara satu Indonesia tetap juara satu dong. Sudah. Sudah. Seng bisa lai. Sudah, seng anu, sudah pokoknya. Stop reaction. Oh, saya lanjut, apa? Kisah. Kaka, beta baru pernah satu kali dengar lagu ni, tapi memang kasar, sangat kasar. Memang, memang ajib memang, biar paksa lai. Beta mau beda lirik lagu ini, tapi apa, dia punya flow, dia punya ini terlalu cepat. Beta jelaskan nanti susah, video reaction nanti lama, jadi nanti beta bikin scene khusus untuk beda lirik, khusus lagu ini nanti. Beda lirik nanti. Nanti. Tapi katong dengar sa, katong nikmati akang sampe habis dolo. Gas? Gas. Dong bicara tinggi, beta badiam di dalam gelap, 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 gelap. Coba lari pigi, beta bikin. Bicara tinggi, beta diam di dalam gelap, gelap, gelap. Anjay. Memang pas musik MF-nya tuh. Di sini dia punya apa, videonya gelap gitu, baru coba ada, cuma dari tadi beta tanya nih, kayaknya ada rambut di sini, ini sapa rambut ini? Ada rambut kah? Tadi ada dari tadi muncul-muncul rambut kah? Rambut atau apa? Mungkin penampakan. Saya yang tahu, tapi kagak memang. Lanjut, eh? Lanjut. Tidor seng lelap, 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 lelap. Kamong putih biar sudah beta yang hitam, pangkatang satu badan beta diam, tapi su katam ini su angge bukang anak kacil poko dam. Sapa yang seng tarima, maju la dapa hantam, weh. Kalo cuma barantam. Sapa yang seng tarima, maju la dapa hantam. Pukul dia. La. La. Tuhan nih, bisa. Ih. Nah, itu? Iya, itu betul. Ada kayak orang di dalam. Ada kayak orang di dalam. Memang gelap, gelap, gelap. Penasaran. Lanjut. Kalo cuma barang tajam, aduh eh, beta seng tamakan, cek kiri kanan sabantar malam, lia sapa yang datang seng pake salam, seng mandi karingat beta mandi tanah kubur, darah merah dalam mulu beta mulai kumur-kumur, jang harap ada ucapan semoga panjang umur, cabut napas dari jauh, satu kali sumur. Cabut napas dari jauh. Satu kali sumur. Cabut napas dari jauh, suami su barmaeng. Tuang Allah. Bu, langsung lewat. Sumpah, Tuhan Allah e. Orang bilang juara, tetap juara. Hormat. Lanjut. Bulu badan tabadiri, tanda iblis mulai nae. Jang coba se buka mata, beta bataria mae. habis lai. Tadi stop tadi tu. Langsung naik lai. Langsung dia naik lai. Kasi apa e? Semangat e. Piala sa. Piala sa. Ada ampa di sini, kaka mau kasi ampa? Seng usah kasi deh. Kaka piala pasti terlalu banyak. Orang bilang Brian MC. Brian MC, kaka Brian MC makan patatas goreng, kaka Brian MC seng ada obeng. Maksudnya, oh, seng ada obeng. Seng ada obeng. Patatas goreng. Patatas goreng, bisa lah, seng ada obeng. Brian MC. Ini yang rap su enak, beatnya enak. Enak. Dia kolaborasi dengan DX Music. Mungkin DX Music ini yang bikin beat kapa? Mungkin e. Jelas tuh. Beta seng tau, jadi mungkin DX Music yang bikin beat. Dia pung drop dapat samua. Iya. Lagu ini kalo memang pake pada katong geleng-geleng kepala, lebih susah. Kan bisa. Seng mungkin katong pelan, pasti. Seng mungkin, seng mungkin lagu ini. Rima, flow, metafora, semua padat di sini. Punchline. Punchline-nya itu dapat sekali, gelap, gelap, dari jauh. Gelap, gelap, gelap. Baru dia pung flow di sini bagusnya karena bar kayak dua, empat bar itu dia kayak berubah flow satu, abis itu dia ganti flow lai. Jadi dia seng monoton satu flow. Memang, Brian MC memang selalu memberikan karya yang bagus. Kaka ko dapa juara di sana, katong kasi ko juara sini. Tenang sa, kaka. Kaka selalu juara. Selalu juara di katong pung hati, memang asli memang. Juara. Seng sia, katong seng sia-sia kaka dapa juara di Beef Rap Battle tahun kemarin. Hormat Paduka. Hormat kaka. Kenapa katong di sini beta kasi ini sa, maksudnya beta kasi pencerahan di sini, kenapa beta seng mau reaction Brian MC featuring dengan Andre Mandor itu karena featuring diss track. Featuring, maksudnya diss track, diss track, salah. Diss track ya, kenapa beta seng reaction, karena bagaimana ya? Menurut beta kayak macam Andre Mandor ini terlalu, apa, mungkin dia, apa, masih stres atau ada dendam lama mungkin, seng tau, tapi beta rasa, ih, seng usah lai. Banyak yang su reaction, jadi kalo mo nonton dong pung reaction diss track, cari yang channel lain mungkin ada diss track. Di sini beta cuma reaction Brian MC pung main baru keluar. Satu hari yang kemarin, ya? Iya, satu hari kemarin. Memang terbaik. Memang terbaik. Ini kalo seumpama katong lia dari sisi rapper, kalo beta su bilang, sekarang katong lia dari sisi video, kalo seumpama dia mau konsep video klip itu, coba abang mungkin ada bayangan-bayangan, mungkin dia punya genre begini, dia punya hard rap begini, dia punya video klip mungkin. Kalo beta, bayangan gimana? Beta biking akang lari-lari mo kaya Venom. Venom. Venomnya Eminem begitu. Lagunya Eminem, Venom. Ya, lagu Eminem. Tapi tetap dengan dia pung konsep video yang ini, jadi dia kayak gelap gitu, di dalam gelap. Lalu ini juga ada kayak sumber-sumber, lalu ini toh, kan kayak unsur-unsur gelapnya itu ada. Iya. Jadi tetap, tapi enaknya itu begini, dengar lagu, seng ada video supaya katong bisa fokus di, iya, konsep video kayak lagunya. Oh, lagu, betul. Lagunya. Supaya katong bisa fokus di, seng tabagi. Tapi enak memang begitu, memang enak ini. Iya. Tapi kalo beta yang biking video, ya beta biking bagitu. Mungkin ada kas masuk ke sadikit-sadikit ini tarian mungkin dari Maluku. Tarian-tarian Maluku sadikit, toh. Tradisional-tradisional mungkin masuk sadikit mungkin. Supaya langsung toh. Komplit langsung satu paket. Mungkin itu maksudnya dari sisi video. Kalo beta yang biking video. Kalo aku yang biking video. Kalo beta yang biking video, beta biking bagitu. Jadi kaka intinya, kaka pokoknya kaka video klip ini harus booming. Dia video klip ini harus keluar dan harus kaka buat. Iya, kalo bisa toh, kaka Roni Sada biking video. Iya, memang. Beta yakin pasti kaka pung koneksi yang paling bagus, terbaik pasti ada. Dan semoga kaka video ini keluar. Kalo video keluar, katong nanti akan reaction lai. Katong seng janji, tapi masih pasti katong akan reaction. Ini dia pung video klip, official video klip. Ini kan video lirik, kan? Video lirik. Oke. Oh, bukan video lirik sih. Iya, video ini sa, biasa. Biasa. Video biasa. Saya mau bilang lirik juga, seng ada lirik. Seng ada lirik juga. Jadi, kaka, sekali lagi hormat. Kaka terbaik. Semoga ke depannya yang lebih dari inilah. Iya. Yang lebih dari inilah, supaya biking katong tambah panas lai. Itu berarti bagaimana lai? Ini sa su bagus, kalau lebih dari lah, supaya katong tambah panas lai. Tambah panas, tambah bakar apa reaction kaka pung video-video tambah lai to. Oke, kaka. Tetap berkarya dan katong sampe sini katong pung reaction. Keep fighting and remember, respect and God bless. Bye.